Ephanjile. Takasisi. Ephanjile. Budi, Kaniphathele i-sheet paper mani. ngiyavasa apha mani ntoni. Khawuyenze Phanjile manje ngiyacela mntakasisi. Asinifostela lo. Please Phanjile. Uthandona khetha paper apha mos. Khetha paper apha mos. Siyayazi nawe kawuthethe toll paper mos. Mntakasisi ndilimala. Ukhwaza susunqaqamisa. Nqaqamisa. Phanjile ndithe xa ndingena. Asinqaqamisa wena. Thini? Nqaqamisa wena. Wena mina ndathini ngexa sendifuna Ngase toilet. ndiphepha Ukhuphe toilet pha wena. Thi. Ingenaphi loo nto Phanjile? Athi ungafosti nguwo ku-emergency apha. Thi. Phanjile iyoma le nto ndiyenzayo. Jonga ungalinge apha. Yefondini. Uyabona wena umameli wena Phanjile. Sapha. Awungalingi ukhombe wena. Yakhumbula ekewu yakhumbula wena pha ukhuphe toilet. Phanjile. Yakhumula ukhuphe Uzandixelela toilet. into ngoku. Ngoba umdala kunami Phanjile. Cela isiphengwelo kahle apha uthethe izinto apha. Usasifuna sona isiphengwelo. Usasifuna. Thetha ngesiphengwelo. Akhumbula ucela isiphengwelo. Phanjile. Yakhumbula ndikucela isiphengwelo. Yayazi loo nto leyo. Wathini wena? Sakunika isiphengwelo Phanjile. Wathini wena? Phanjile andithi ndizakunika isiphengwelo Cela isiphengwelo. Ndiyakucenga ndiyalila. Ndasekhaya. Bani woko emergency? Ina. Thatha. Sapha Phanjile. Phanjile sabalala. Thatha. Ina. Phanjile kwenza ntoni Phanjile? Mama. Ina. Uyabhora. Phanjile ufuna kwenzeka ntoni? Thatha bhuti. Ufuna kwenzeka ntoni? Akho ufuna yenzeke. Ndithi iyawuma le nto ndiyenzayo apha wena. Uhlukumezile wena bhuti. Madoda. Kanti into zenzileyo kum. I can't believe. Phanjile. Nika lena unika yona. Kuthiwa mbethe ngalena kubetha yona. Sapha Phanjile phepha. Uhlukumezile wena. Yemani. In, out. Phanjile. Ina. Ungata ngolquta. Ungata ngolquta. Phanjile. Ungata ngolquta.